di nniḍen. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin yettsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam ɣef Nnbi ucbiḥ. Ad nettkemmil akka yid-wen tadwilt umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ. Ihi ass-a ad nwali yiwen uṣaḥabi ameqqran ma yebɣa uḥnin. Aṣaḥabi-agi isem-is Ɛebdellah ibn Mesɛud. Anezwaru ad d-neḥku timlilit-is tamezwarut akked Nnbi ucbiḥ. Iḥekku-d ɣef yiman-is, inna: "Lliɣ d ilemẓi, ksaɣ lmal n yiwen umi qqaren Ɛuqba ibn Abi Maɛiṭ. Iɛedda-d Nnbi ucbiḥ akked ameddakel-is Abu Bakr Ṣṣeddiq. Inna-yi-d Nnbi ucbiḥ: 'Tesɛiḍ cwiya uyefki ad nsew?' Nniɣ-as: 'Ulac ayefki, u lmal-agi yesɛa bab-is. Nekkini d ameksa.' Inna-yi-d Nnbi ucbiḥ: 'Efk-iyi-d yiwet n texsi i mazal ur tesɛi iyefk.' Nniɣ-as: 'Rbeḥ.' Wwiɣ-as-tt-id." Inna Ɛebdellah ibn Mesɛud: "Walaɣ Nnbi mi yesfeḍ awemkan n uyefki, arami walaɣ tuɣal tesɛa ayefki, wehmeɣ. Yeswa Nnbi ucbiḥ, yeswa ameddakel-is Abu Bakr Ṣṣeddiq, u swiɣ nekk yid-sen. Mbeɛd, inna Nnbi ucbiḥ i tixsi-nni: 'Uɣal amek telliḍ.' Tuɣal amek tella. Walaɣ, xelɛeɣ, wehmeɣ." Tagi, ay atmaten, d lbaraka, d lmuɛǧiza n Nnbi ucbiḥ. Inna Ɛebdellah ben Mesɛud: "Usiɣ-d ar Nnbi ucbiḥ, nniɣ-as: 'Sselmed-iyi awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧal.' Inna Nnbi ucbiḥ, yeɛni inna-yas i Ɛebdellah ben Mesɛud: 'Ruḥ, aql-ik ad tuɣaleḍ d amusnaw ameqqran, ad teslemdeḍ imdanen.'" Akka ihi i yekcem Ɛebdellah ben Mesɛud ar ddyana tineslemt. Ad nwali Ɛebdellah ben Mesɛud ayen i d-qqaren fell-as. Ɛebdellah ibn Mesɛud seg imezwura i ikecmen ar ddyana tineslemt. Zwaren-t ala setta n ṣṣuḥaba imeqqraḥanen i nwala am lxulafa racidin, mačči irkelli ɛla kulli ḥal. D yiwen urgaz i d-ikkren, yeɛni i iɛacen, i yidiren di Mekka Lmukerrama. Immut baba-s uqbel ad d-iceggeɛ Ṛebbi Nnbi ucbiḥ. Yemma-s isem-is Ummu Ɛebd, tekcem ula d nettat ar ddyana tineslemt. Ɣef wagi isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Ibn Umm Ɛebd, i Ɛebdellah ben Mesɛud. Ɛebdellah ben Mesɛud d yiwen urgaz yesɛan, yeɛni, aṭas n ccaǧaɛa. Ibn Mesɛud d amezwaru i yeɣran awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧal s ṣṣut ɛlayen zdat n lkuffar. Yiwen wass, iruḥ Ɛebdellah ibn Mesɛud ɣer tejmaɛt n zzuɛama n Qurayc, d tama n Lkaɛba Lmucerrafa. Ibedd ɣef iqerra-nsen, ibda yeqqar awal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧal. Iwwi-d yiwet tṣuret tameqqraḥant, surat Ṛṛeḥman, inna: "الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان." Kkren bedden zzuɛama n Qurayc, ur uminen ayen ad twalin, ayen ad sellen, s yiwen ur nesɛi azal, d ameksa ar ɣur-sen, d yiwen umeɣbun ugellil. Kkren fell-as ad t-kkaten, ad t-kkaten, arami t-rran d idammen. U netta yettkemmil yeqqar awal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧal. Arami uzzlen-d ṣṣuḥaba, wwin-t yid-sen, nnan-as: "D wagi i nugad fell-ak, atan yeḍra-d." Inna-yasen Ɛebdellah ben Mesɛud: "Ma yella tebɣam azekka ad s-ɛawdeɣ." Nnan-as: "Ala, dayen, slan zzuɛama n Qurayc ayen ur bɣan ad slen." Ɛebdellah ben Mesɛud d yiwen umusnaw ameqqran. Inna yiwen ubrid: "Ḥefḍeɣ s yimi n Nnbi ucbiḥ 70 tṣurtin." Inna kadalik: "Wallah, ar yal laya, yal taṣuret, ar ẓriɣ i melmi i d-terres, ɣef anwa i d-terres." Inna Nnbi fell-as: "Win yebɣan ad iɣer awal n Ṛebbi amek ilaq, ad t-iɣer ɣef Ibn Mesɛud." Inna daɣen: "Win yebɣan ad yeḥfeḍ Lqur'an Lkarim, ad t-yeḥfeḍ s yimi n Ibn Mesɛud." Ibn Mesɛud yiwen ubrid yeqqar, illa d tama n Nnbi ucbiḥ, inna-yas Nnbi: "Ɣer-d fell-i, ya Ɛebdellah ben Mesɛud, Lqur'an." Inna-yas: "Amek akka ad d-ɣreɣ Lqur'an fell-ak, u fell-ak i d-yerres?" Inna-yas Nnbi ucbiḥ: "Ḥemmleɣ ad sleɣ Lqur'an sɣur wiyaḍ." Ihi yebda yeqqar Ibn Mesɛud awal n Ṛebbi. Yewwi-d yiwet tṣuret umi qqaren surat Nnisa, ay yeqqar arami d-iwweḍ ar yiwet n laya i d-iqqaren: "فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا." Yeɛni lmeɛna-ines, amek ihi ma nusa-d s yal lǧil s unagi, i kečč newwi-k-id d anagi ɣef wigi? Inna-yas Nnbi: "Baraka, teḥbes." Inna Ibn Mesɛud: walaɣ Nnbi yeṭṭerḍeq seg imeṭṭawen. Liman n Ibn Mesɛud meqqer. Yiwen wass yuli ar yiwet n ccejra. Bdan ṣṣaḥaba ad ttaḍsan fell-as, ad ttaḍsan ɣef iḍarren-is, axaṭer yella wezzil, llan iḍarren-is rqiqen. Nnbi yella gar ṣṣaḥaba, inna-yasen: ɣef acu i tettaḍsam? Inna-yasen: aḍar n Ibn Mesɛud yeɣleb adrar n Uḥud di lmizan n lḥasanat. Llan ṣṣuḥaba qqaren-d fell-as: ur nwala win icuban Nnbi Muḥemmed, ṣṣlat n Ṛebbi fell-as, am Ɛebdellah ben Mesɛud, di ladab-ines, di laxlaq-ines, di leqraya-ines n Lqur'an, deg uselmed, di lxuf n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧal. Awal-is, awal n Ɛebdellah ben Mesɛud, s wazal, yella yeqqar: ma yella aql-ik di tẓallit, aql-ik ad tessutureḍ ar ugellid, agellid ad k-d-yeldi tawwurt. Yella yeqqar: ili-ken d ticumɛatin n tmusni, d tiftilin n ubrid. Yeqqar: wellah ma yella yiwen i ilaqen ad yili di lḥebs am yiles n bnadem. Yeqqar kadalik: kerheɣ ad waliɣ amdan iqqim ur ixeddem la i ddunit-is wala i laxert-is. Yeqqar: ur xeddem i Ṛebbi acrik, qbel lḥeqq d tidet, ulamma s yiwen i tkerheḍ, ḍeqqer lbaṭel akkin, ulamma yekka-k-id s win i tḥemmleḍ. Yeqqar: lḥeqq yeẓẓay, lbaṭel yexfif. Yeqqar: win yerran aɣbel-is d laxert kan, Ṛebbi ad s-ikkes akk iɣeblen. Win yerran aɣbel-is d ddunit, ad ketren fell-as iɣeblen. Uqbel ad immet, yella yettweṣṣi ṣṣaḥaba, yettweṣṣi arraw-is. Kecmen ar ɣur-s ṣṣuḥaba, nnan-as: amek tettiniḍ ya Ɛebdellah ibn Mesɛud? Inna-yasen: di lɣit n lbaraka n Ṛebbi. Nnan-as: acu tettḥussuḍ? Inna: ul-iw yertaḥ s liman n Ṛebbi. Nnan-as: acu ad tecetkayeḍ? Inna: ddnub i xedmeɣ akked tuccḍa-inu. Nnan-as: acu tebɣiḍ? Inna-yasen: bɣiɣ leɛfu d rrḍa n Ṛebbi. Yella Ɛebdellah ben Mesɛud di zzman n Sidna Ɛumar, yeṭṭef axxam n tedrimt inselmen, Beyt Mal Muslimin, di temnaḍt n Lkufa, deg dis n Lɛiraq. Di zzman n Sidna Ɛutman, yuɣal-d ar temdint n Nnbi ucbiḥ, anda yemmut deg useggas n 32 n lhijra. Iɛedda 60 iseggasen di leɛmer-is. Yettwanḍel di tmeqbert n Lbaqi, timeqbert n ṣṣuḥaba yettwassnen. Akkagi i d-nusa ar taggara n tudert n Ɛebdellah ben Mesɛud, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḍu fell-as. Ihi akka i d-nusa, ad wen-d-nini lehna d telwit, ar tufat, ar nnuba nniḍen, akked uṣaḥabi nniḍen. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatullahi wa barakatuh.